Iha fulan Setembru to'o Outubru, Timor-Leste sei kontinua udan akompaña anin ho moderadu normál. Tuir previzaun tempu husi meteorolojista Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika, Osório Anunu, hahú husi fulan Setembru to'o fulan Outubru tinan ne'e sei akontese udan akompaña ho anin moderadu normál. Timor-Leste iha klima rua hanesan udan no loron manas, nune'e hahú iha fulan Janeiru to'o fulan Agostu tinan ne'e la akontese udan no provoka rai manas, maibé tanba fulan Setembru ne'e sei akontese udan ho anin ho moderadu normál. La iha previzaun ba udan estremu, ka udan forte, maibé ita haree katak sei kontinua persiste udan chuvisca ba fraku, prinsipalmente iha rejiaun súl nian, parte leste husi Lautém, súl mai Manufahi, inklui parte sentrál da rejiaun foho sira husi munisípiu Ermera nian. Entaun, udan chuvisca mai udan fraku. Maibé atu hatete katak la iha previzaun ba udan estremu, udan ne'ebé boot liu iha semana ida-ne'e. Akompaña mós ita haree katak intensidade ka velosidade anin ne'ebé mak agora daudaun hahú ho velosidade normál, kuaze territóriu Timor laran, exetu parte Ataúro, parte kosta norte husi munisípiu Dili, Manatuto, Baucau, Lautém, parte leste nian maka anin fraku to'o natoon. Tuir Osório, mezmu Timor-Leste rejiaun ida de'it, maibé distribuisaun udan-been kada munisípiu la hanesan. Iha fim de semana, próximu semana ne'e, previzaun hatudu katak Timor laran tomak iha territóriu nasionál, prinsipalmente rejiaun foho sira husi parte súl, kosta súl no leste nian, inklui parte Dili, sei esperimenta udan ho udan chuvisca to'o fraku. Eventu ida-ne'e hetan influénsia hanesan horisehik ita husi kolega sira meteorolojista informa tiha ona. Mezmu ita iha fulan Setembru nia laran, normalmente ita rejiaun tropikál, ita iha estasaun rua tempu, udan tempu bailoron normalmente nia rejime udan-been ne'e, distribuisaun udan-been iha kada munisípiu, kada rejiaun ne'e la hanesan, balu ho durasaun fulan haat, balu to'o fulan neen, depende ninia topografia no ninia klima lokál sira-ne'e. Mudansa klimátika mosu tanba rezultadu husi atividade umanu nian, emisaun gás estufa mak fó kauza ba temperatura aas no bele estraga estabilidade ekolójiku ne'ebé to'o ohin loron sai hanesan fonte moris ba ema no natureza. Abraão Amaral, GMN.